For di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaranson 27 di december. Ami ta Andrew Vrolijk. Y ami ta Angie Dirks. Nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, autoridadnan manyen cu varios incidentenan durante e dianan di fiesta, incluyendo arma blanco, accidentenan y alcohol, pa curpa haya si bida na Matibidiri y hopi otro suceso mas. Ademas, containernan cu klapchi a sali rumbo pa e rebendedornan di klapchi den oranan di marduga. Desde merdia, tur establecimento cu tin permiso di benta a cuminsa bende klapchi. Tambe, ambulans tin e mihor consehonan kico pa haci prome cu dicidi di cende e mecha. Seguridad ta na prome lugar pa ambulans. Ademas, e ambiente di Pasco a cuminsa durante e Christmas Village Event den cayanan di San Nicolas, organisa pa San Nicolas Business Association. Tambe, den farándula, Nando Chirino hunto cu Sergio Clementina ta estrena e videoclip nobo Honey People cu e ritmo contagioso di Power Compa. Y den internacional, nos ta resumi e mihornan den entretenimento pa aña 2023, pero tambe esnan cu menos a destaca cu resultadonan desastroso. Y televidente, nos ta cuminsa mesora cu nos prome informe. Manera custumber di tur aña, desde dia 27 di december, containernan di klapchi ta sali for di wela den oranan di madruga, rumbo pa rebendedornan y asina tambe ta inicia cu e proceso di control pa asina por cuminsa bende productonan aki den establecimentonan na Aruba. Den un entrevista cu Rubin Ponson, experto di explosivo na DOW, su persona ta splica cu tur cos ta canando manera debe ser, pa asina tin tur container na nan destinacionnan stipula y cla pa benta. Tur kos ta bayendo bon te ora aki. 27 e containernan mester cuminsa sali y 12 or en punto 27 habri y nos ta tin tur e departamentonan ya caba riba wela, tur e trucknan cu ta bay cuminsa hala, e trekkernan, tur cos tabata den preparacion ya for di oranan di anochi pa asina 12 or bati e prome containernan cuminsa sali y esey nos ta riba caminda ora aki cu nan sacando nan te den oranan di mainta. Prome nos a cuminsa segun mi den horarionan di 2 or, despues a bira 1 or y awor aki nos a bisa no, manera cu 27 habri, manera cu ta stipula riba e maneho di vuurwerk, manera cu 27 habri, 12 or bati, nos ta cuminsa saca nan caba pa scapa mas ora y pa asina ya prome cu solo sali nos ta purba ti tin mayoria afo, sin ta tur nos tin afo caba. Nos sa tambe cu ta bay tin 3 container cu ta bay yegando durante dia 27 tambe. Riba waf. Dus esei tambe nos tin ku bai handle durante dia pa atendé ku esakinan tambe pa ainda nan por logra nos por logra kontrolá esakinan pa durante dia nan wòrdu saká pa bende tambe. Segun mi no tin mas punto di benta. E punto di bentanan a keda mas o ménos mesun kos, kisas asta baha un tiki, pero en bèrdat nos mester bisa si e klapchinan Ta hopi y nos ta spera cu e mayoria lo por wordo bendi pa nos tin menos pa warda bek. Durante añanan e mesun personanan ta keda importa, mesun personanan of mayoria dje personanan ta bay bende y mayoria di nan sa e reglanan caba y nan sa kico ta e consecuencianan tambe y nan no ta bay tuma e risico mas di haci cosnan asina y mi ta kere esey. Nos tin, el a tuma un par di aña pa nos a yega na e punto aki y mi ta kere cu awor aki e controlnan ta bira mucho mas facil y y tur hende ta comporta, ya, logicamente controlnan ta bay keda tuma lugar y pa nos wak pa e seguridad den comunidad tambe. Rebendedornan a kuminsá bende klapchi na públiko awe den oranan di mèrdia i ta pèrmití pa bende klapchi te ku 31 di desèmber. Outoridatnan konserní ta hasi un súplika na tur rebendedor pa mantené nan mes den e reglanan dje permiso. Lo kontrolá tur negoshi si tur permiso ta na òrdu. Pues, tene bon kuenta ku esaki. Y siguiendo riba e tema di klapchi, vocero Liliana Rasmey ta elabora riba e control cu lo tuma lugar den establecimentonan cu ta bende klapchi, mirando cu awe 27 di december lugarnan di klapchi ta cuminsa bende. Tambe vocero Rasmey ta elabora riba e ultimo dia cu lo por tira klapchi. Bo mes sa mane ku Pasku pasa tin e parti di loke ta bendimento di klapchi e nan tin full bo mes sa 31 diferente negoshinan ku ta bai sende nan pagara, nan ta hasi aktividat di djele, no unda ku einan bo ta bai wak ku e drukte riba kaya ta bai ta esun ku nos ta bai tin mas bista riba djele. Nos por bisa ku e loke ta e parti di klapchi. Awe e benta a kuminsá 27 te ku dia 31, mane e regla ta bisa di ora solo sali te ku nuebe or djanochi. Diferente departamentonan lo hasi e kontrol, kòrda ku e departamento di brandweer ta esun ku ta enkabes'é i na unda ku huntu ku nele tin kuerpo polisial, tin DTI, DOW tambe, na unda ku kada un tin nan responsabilidat, tin e parti ku nan ta kontrolá i na unda ku mane ku konstatá algu tur ta bin huntu i bo ta haya sea e persona ta haya un aviso òf e por yega asina leu tambe ku su vergunning por wòrdu kitá. Pero nos por bisa nos tin hopi bon koperashon ku mayoria di esnan ku ta bendedornan ku durante e aña tiki tiki nos a kria e konfiansa i ya promé ku kuminsá na e benta kaba un por ta un par di luna promé ya nan ta bisa bo na unda nan ta bai para nan container pa diferente departamento por wak bis avisá nan si e ta bon si òf no. Pero nos por bisa e ta bai ta drùk pero KPA ta kla p'el. Si e ta keda mesun kos kòrda ku ta e klapchi di un aña promé ke men 2022 ku 2023 mester ta riba shelf si e ta 2021 bai abou, e lo bai wòrdu tumá den beslag, ke men esei no mag, dus tur e klapchinan di 2022 ku e aña aki ku ta 2023. Loke ta esnan den container, dependé e kapasidat di e container, bo por haya tres hende den djele, dependé e grandura, te ku sinku hende den djele. Pero tur kos tin su reglanan, tin container di 20 pia i tin di 40 pia tambe. Tambe tin e parti ku esnan den e ku ta bendiendo no mag di ta edat bou di 16 aña. Dus esunnan ku ta den e trailer òf den e container mester ta 16 aña bai ariba. Tambe no mag di bende muchanan bou di 12 aña. No mag, mester ta den kompania di nan mayornan tambe. Dus tur eseinan bo mester tene kuenta kuné. Tambe e bòrchinan di no smoking den tur tres idioma. Tambe diferente departamento tin su rekisitonan. Nos ta pasa i no ke men ku si a pasa un biaha kontrolá ke men no ta bai pasa bèk. Nos por pasa randomly pasobra tin nos tin 27 ku te ku dia 31 di desèmber. 31 kua ki ora di último ora pa bende? 9 or djanochi. Man no mag di bende mas, nos tin dia 1 ku bo por tira ainda. Ainda mester saka si ta 12 or òf ta 1 or, esei no esei mi ta kere DOW a bisa ku ta 1 or si mi no tin hera, pero esei nos mester konfirm'é i na unda despues di esei no por tira klapchi mas tampoko. Dus nos ta hasi un apelashon pa esnan tene kuenta ku e bestianan, e kachónan, ku ta durante e temporadanan aki bo ta wak hopi di nan ta pèrdè, pasobra nan ta spanta, nan tin susto, kòrda bo no mag di tira den e serkania di misa ni di e lugarnan di hende grandi, pòmpstashon apsolutamente ku no, i tambe tene kuenta e fenómeno tin bia ku nan ta tira riba outo tambe, e vuurwerknan, esei tambe ta full prohibí. Ke men kiko ta ken ku wak algu, bo ta sinti bo inkómodo, yama shen i nan lo manda un patruya di polis pa atendé e kasonan aki. Dus kuerpo polisial kier di awor ki kaba deseá tur hende un bon komienso di aña, habrimentu di aña, pero ban hasiel konsientemente. Esei ta e parti di nos i polis lo ta ei tur kaminda pa kontrolá. E si nos no tin aña nobo, nos no tin dia di fiesta, nos ta drai 24/7. Ke men na nos polisnan tambe ku ta trahando, hopi forsa, pasobra mane ku nos sali for di aña nobo, nos ta drenta di biaha loke ta e parti di temporada di karnaval. I tambe hefe di ambulans Liberato Hoek ta elaborá riba e prevenshon momento ku bo sende un klapchi òf momento ku mucha sende klapchi. Si nos kompará aña pasá tòg nos no a haya dje tantu kaso ei di vuurwerk, pasobra ku hopi hende tòg ta nan ta mas konsiente i tin hende nan mes ta bai ku nan mesun outo. Unless ku por ehemplo si un hende a pèrdè un dedo den un man nan ta yama ambulans òf si ta kasonan di vuurwerk den kara. Mi ta kere ku ku lo ta bon pa hende nan ta konsiente vooral pa muchanan chikito pa ku e sentimentu di vuurwerk. Mucha chikitonan hopi bia ta hunga ku klapchi, hunga ku polvo, dus pa tene bon bista riba nan i ora ku nan ta bai sende klap tambe wak bon kiko nan ta hasi. No ta tur vuurwerk òf tin vuurwerk ku por bin fabriksfout ku por sende mas lihé ku normal i esaki no ta konta solamente pa mucha, pa hende grandi tambe. Dus nos sa hopi bia ku vuurwerk i alkohòl no ta amigo di otro. Dus sende un vuurwerk ora bo ta bou di influensia tambe bo no por kore dje duru e manera ku bo ta kore normal i por tin situashonnan fasioso. Dus manera mi a bisa awor vooral cara di hende. Dus esey ta esunnan cu hopi biaha e bo ta keda cu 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 traumanan ya pa resto di bo bida. Y ya den nomber di di personal di servicio di ambulance IMSAM nos kier a desea henter e pueblo di Aruba feliz cambio di aña. Dus yen di salud y vooral un un cambio di aña hopi safe. I den nos sekshon di suseso den fin di siman komo tambe riba dia di Pasku a keda registrá vários aksidente den tráfiko. Tambe KPA a enkontrá kurpa sin bida riba e kaminda di Matividiri. Nos reportero di suseso Wilfred van der Biezen tin e detayenan. Djasabra den oranan di dos or di madrugá pa sùit di Royal Plaza na Weststraat, un adikto ambulante a hinka un mucha hòmber den lomba ku arma blanko esta un kuchú i a bandoná e sitio. Algun persona ku a mira esaki mesora a informá sentral di polis di e kaso aki i a despachá unidat di playa na e sitio. Tambe a informá ambulans di e kaso aki. Na yegada di polis a haña informashon di kende mas o ménos ta e sospechoso ku a hinka e mucha hòmber. Mesora a start un búskeda te asta den Ranchostraat, pero no por a lokalisá e sospechoso, e adikto ambulante. Paramedikonan a brinda asistensia médiko i a transportá e mucha hòmber pa hospital pa tratamentu médiko avansá. Rishèrsnan a keda notifiká di e kaso aki. Djadumingu madrugá nèt dilanti di Caribbean Overseas situá na Scotlandstraat, un persona koriendo un Hyundai a pèrdè kontrol den e birada skèrpi, baha kaminda i a bai pega bou di un container. Sentral di polis a keda informá di esaki i mesora polisnan ta presentá na e sitio. Aki a enkontrá ku e outo pegá bou di e container i tin un persona heridá. A solisitá unidat di ambulans pa presentá na e sitio i na yegada di paramedikonan a brinda asistensia mediko na e persona heridá. Polis a tuma dato di e aksidente aki. Djadomingo tardi a keda registrá un aksidente riba e kaminda di Washington pa Bubali. Aki ta trata di un hòmber ku a pèrdè kontrol ku su Honda Fit baha kaminda i despues bai dal den e tráfiko kontrario ku tabata biniendo for di sùit. I mesora unidatnan polisial komo tambe ambulans ta keda dirigí na e sitio. Na yegada di paramedikonan a brinda asistensia mediko na e hòmber i na final polis a tuma dato di e aksidente. Djadomingo pa mas o menos shetor di anochi, sentral di polis ta wòrdu informá ku lo tin hende hòmber bentá abou banda di kaminda riba e kaminda di Matibidiri. Mesora a despachá patruya di Santa Cruz na e sitio i tambe a notifiká ambulans di e kaso aki. Na yegada di patruya ta bin enkontrá ku un hende hòmber ku no ta duna señal di bida. Na yegada di paramediko a informá ku no por hasi nada mas pa e persona. Mesora e agentenan polisial na e sitio a kuminsá pone outoridatnan konserní na altura pa kuminsá un investigashon i saka afó kiko por a pasa ku e persona ku a ser enkontrá sin bida. Pa ocho ora i 35 di anochi dòkter Taxier ta konstatá morto di e persona i na e momento ei no haya ningun identifikashon. Pa djaluna atardi Kuerpo Polisial di Aruba a logra di identifiká e persona ku a fayesé na Matibidiri. Ta trata di Sergio Maduro di 44 aña di edat. E kaso ainda ta bou investigashon. Kuerpo Polisial ta hasi un apelashon pa es ku sa algo òf a mira algo yama na e tiplijn di polis kual ta uno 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 kuatro uno. Djamarzo nochi riba e caminda di Turibana a sucede un accidente unda un dama chofer den un Suzuki a bay dal semi frontal contra di un Mitsubishi. Debi na impacto dos persona den e Mitsubishi a keda levemente herida. Ta trata di dos hende di edad. Mesora ambulans y polis a keda dirigi na e sitio y na yegada di paramediconan mesora a brinda asistencia medico na ambos persona di edad y despues a transporta nan pa hospital pa haya tratamento medico avansa. Na yegada di polis a bin haya sa cu e hoben tras di stuur di e Suzuki no tabata tin reboweis. Polis di trafico tambe a presenta na e sitio y a tuma dato di e hoben y di e accidente. Djamas madrugá a surgi un kaso kaminda un famia traumatisá na Turibana a wòrdu amenasá ku arma di kandela momentu ku vários agresor a presentá nan kas. Mesora unidat polisial a keda despachá na e sitio i segun informe risibí na e sitio tabata tin menasa ku arma di kandela. Tambe tabata tin tiramento di baranka. A papia ku e habitantenan ku a informá ku no ta e promé biaha ku e menasa aki ta tuma lugá. Polis a tuma dato di e kaso aki i a pone outoridatnan konserní na altura. Djamas madrugá sentral di polis ta keda informá ku den Havenstraat nèt patras di Renaissance Hotel un persona hóben koriendo ku su outo a bin for di pariba pèrdè kontrol, baha kaminda i dal den un pal di lus. Mesora unidatnan polisial a keda dirigí na e sitio i na yegada di polis a tuma nota ku e hóben no por a para riba su dos pianan. Momento cu a haci test di alcohol a confirma cu su persona ta bou influencia di alcohol. Mesora a deteni y a transporte pa warda di polis. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Y televidente, ora nos bolbe Aruba Animal Care Clinic tin e mehor consehonan pa cuida bo mascota durante tiramento di klapchi pa fin di aña. Tambe nos tin imagennan di inauguracion di e restaurant mas nobo na Aruba, Fire and Flames Barbecue Bar and Grill. Nos ta bek aki un rato, keda cu nos. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pasco y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Energia no conoce tempo. Energia no conoce dia ni anochi. Energia no ta bisti holoshi ni conta fabor. Energia ta wordo distribui cu pasion y tin e habilidad di haci cada dia mihor. Den momentonan bon y menos bon, energia ta ilumina y inspira nos. Awo, cera bo wowo. Imagina, kico Elmar ta representa? Local, fuerte, sirbiendo incansablemente, un pilar di nos isla, un gran trahador, un miembro di nos famia cu ta duna nos regalo di paz, trankilidad, calor y un motibo mas pa aprecia e energia cu ta uni nos. Feliz Pasco y un aña nobo yena cu luz y amor ta e deseo di bo compania local, Elmar. Mata di tur tipo pa paden y pafó pa alegra bo cas, negoshi y area di trabou. Na bo lugar di mata na San Nicolas, Ultimate Landscaping den Nijhofstraat 12. Tur loke bo ta buscando pa bo hardin, entre otro potchi, vitamina, hasta e miho guia pa bo mata, bo flor y bo palo di fruta, na ordo nos tine pa bo. Pasa lige cu henter e famia y probecha di e miho prijs ariba mercado local. No tin otro! Aki nos tin mucho mas di loke bo ta kere. Nijhofstraat 12, San Nicolas, e location di Ultimate Landscaping. Y e ultimo dianan di aña 2023 ta den porta y manera ta custumber lo tin tiramento di klapchi durante e periodo aki. Y manera ta conoci tambe zonido duro di e klapchinan aki por ta un problema pa e mascotanan, specialmente pa cachonan. Natalie Boy di Animal Care Clinic Aruba ta splica cu ta importante pa e comunidad di Aruba cu tin un mascota prepara pa e dianan nos dilanti pa haci esaki un poco mas agradabel pa e cachonan di cas. Mi ta bisa programá, kuminsá pensa el e fecha ora ki kaba, awe ta dia 27, ta hopi importante pa nos pensa i plan ahead, no warda último ora. Un kos ku ta hopi importante ta pa prevení sufrimentu innesesario na nos maskotanan, i esaki ta konta espesialmente pa nos kachónan, dor ku nan ta esunnan ku hopi bia ta wòrdu impaktá mas tantu pa problemanan, aksidentenan relatá ku klapchi. E parti pa tene e maskota na un área, un lugá ku ta safe p'e, dus afó di peliger. Dus no lag'é den kurá pafó, no mar'é na un leash. Si bo hink'é un kaminda, hink'é un kaminda ku bo sa ku ta safe, ku e no por benta, por ehèmpel, un kashi glas abou, kosnan asina, òf ku e no por hui. Pasobra esei hopi bia ta pasa ku nos sa, hopi maskota ta pèrdè kabes, ta spanta di un dònderbos òf un klapchi, un sonido hopi fuerte, i nan ta kore sali bai, nan ta kore drenta kuranan den barionan i nan ta pèrdè nan kaminda pa kas. Esaki ta algu ku nos sa ku hopi hopi maskota ta pèrdè durante di fin e temporada di fin di aña. Dus e manera mas mihó pa hasi esaki, uno, bo konosé bo maskota, ya, ta poko hende no sa di awor ki kaba kon nan maskota ta bai reakshoná. Dus mi lo bisa si bo sa ku bo maskota tin hopi miedu, kuminsá fe awor aki pa prepará bo mes. Bo por buska diferente produkto ku por relahá bo maskota, dus no mester ta remedinan fuerte. Pero si bo tin un maskota ku ta pèrdè kabes, pasobra mi konosé un par di nan ku ta kibra porta di palu, ku ta morde otro maskotanan na kas, morde hende na kas, kosnan ku normalmente nan no ta hasi, esakinan ta ègt pashèntnan ku bo tin ku duna algu pa pa nan mes un safety. Tin un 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 guia pa esaki, dus bo por tuma kontakto ku nos libremente, tur veterinario na Aruba ta traha di e forma aki, dus bo por haña informashon tur kaminda. Nos sigur na Animal Care Clinic no ta duna e remedio ku ta djis paralisá nan, nos ta duna algu ku ta ègt, nos ta yama un minor tranquilizer ku ta relahá e mente mes i dor di esei e kurpa tambe ta relahá. Esaki ke men si dor ku e no ta un droga fuerte e no ta bai knock out bo kachó i ta dependé tambe un tiki di e karakter. Dus tin Kachónan ku tòg ta pasa dor di dje pasobra nan strès ta asina haltu. Dus bo tin ku tòg tuma tur e medidanan nesesario, pone nan den un kamber ku bo sa ku nan ta safe, toka muzik, sera e blindsnan pa e lus di e klapshi no drenta. Pone hasta awor aki ku YouTube nos ta pone paharitos, aki nan mes na klinika nos ta us'el. Ora nos tin pashèntnan ku ta hopi estresá, nos ta pone awendia bo ta haña yen muzik ku ta relaxing pa den spa ku awa, ku paharitos, nan ta keda tur relaxed. Pone ko'i hunga pa nan, kumpra un weso òf un toy ku nan por chu riba dje. Dus tin hopi kos ku bo por hasi pa kita nan atenshon di e klapchi, pone nan den un lugá safe. Si ta nesesario, i solamente si ta nesesario, duna nan un remedi safe pa nan ta mas trankilo, i si no, tin hopi otro medidanan ku bo por tuma pa, ya, pa nan ta den un lugá, un ambiente tambe bon i i safe pa nan, ku abo por pasa bo bo fin di aña i bo komienso di aña na un manera agradabel i i leuk, i bo maskotanan tambe. Temporada di fin di aña a yega y aña nobo ta habri cu hopi tiramento di klapchi, un zonido no agradabel pa nos mascotanan na cas. Klapchi ta e causante di stress pa nos mascotanan. Ministerio cu ta encarga cu cuido di animal ta manda un mensahe pa durante e temporada aki, cuida nos mascotanan bon y yuda nan adapta na e sonido fuerte di klapchi. Esaki sigur lo contribui na un temporada di celebracion alegre y sigur pa tur miembro di famia incluyendo nos mascotanan. Esaki ta momentonan kaminda amor ku bo ta duna ta resoná sin palabra. Ta e kosnan di mas simpel i komun ku ta krea memorianan bunita yená ku alegria. Pasobra ora bo ta stima nan, bo ta kuida di nan salud i bienestar. Eksplorando i gosando di bida huntu, Engradeciendo e union den famia mas y mas. Esaki ta union cu ta surpasa tur palabra, un amor cu ta dura pa semper den nos curason. Stima nan, cuida nan y balora nan. Sea un doño responsabel pa bo mascota. Nos ta na porta di fin di aña. Laga nos asegurá ku nos amigonan di kuatro pata no sufri. Klapchi ta kousante di strès pa nos maskotanan na kas. Sea responsabel di nan bienestar. Brinda boso animalnan un refugio paden di kas. Prepará esaki di antemano i yuda nan adaptá n'e zonido fuerte di klapchi. Laga nos hasi e temporada di selebrashon alegre i sigur pa tur miembro di nos famia, inkluyendo nos maskotanan. Felis Pasko i próspero Aña Nobo for di e Ministerio enkargá ku bienestar di animal. Loke ministerio ku ta enkargá ku kuido di animal ta rekomendá ta pa mikrochip e maskotanan, un manera sigur pa protehá nos maskotanan i sea un doño responsabel. I kontinuando ku muchu mas informe, resientemente durante un konferensia di prensa na Nani Pan, presidente di MMA Foundation, señor Andres Tromp, a yama un konferensia di prensa unda a divulgá un bunita gesto ku e rèfrinan di MMA a hasi na algun mama den e komunidat di Aruba den e temporada di pas ku nos ta den. Nos fundashon komo Renfri semper ta duna bèk na komunidat i semper den añanan nos ta hasi diferente aktividatnan karikativo. Den pasado nos a duna bas kaba na otro na Aruba Eagle pa otro dies famianan i tambe nos ta hasi trabounan di limpiesa na komunidat, duna bèk na komunidat i nos ta hasi un limpiesa tambe di un kas tambe ke kima i tambe Lago Hyde Parke nos ta hasi limpi nan tambe pa e hendenan por kana i hasi deporte. Danki na e patrosinador di Albo tambe e tempo ei. I mi ta kere pa nos ta mas ku klaro pasobra ta pará den nos statut di nos fundashon ku nos tin ku hasi aktividatnan karikativo i duna bèk na e na e komunidat di Aruba. Komo president semper mi a enfatisá riba esei pasobra ta algu ku bo ta duna di kurason i ku amor bèk na komunidat pasobra e komunidat ta sostené bo, e komunidat esun ku ta patronisá bo, ta kolaborá ku bo. I dus esei tambe nos ta duna bek na. Nos a disidí di skohe dies mama pa duna algo chikito di bon kurason i p'esei tambe pa nos e ta un plaser di haya e lugá aki di Nani Pan pa ku ta patrosiná nos e lugar i un refreshment i algo di bokadillo pa e hendenan, e mamanan. Dus mas ku klaro pa tene e mamanan tambe kontento i manera boso sa nos ta tabatin direktiva tambe nobo, elekshon direktiva. Par dia pasá i Jeffrey Neto lo bai ku ta visepresidente lo bira president nobo pa 2024 na mei, dia 30 di mei 2024. Ami lo step down i mi lo sigui komo ABC representative i lo sigui traha ku Merka mas ku klaro tambe yuda e fundashon tambe leu leu i sigui ku e bon kaminda di e deporte pa e komunidat di Aruba i tambe pa e atletanan tambe i sigui kontribuí tambe na e komunidat di Aruba. Di kurason mi ta gradisí e pueblo di Aruba i deseá kada un di bosnan un bon Pasko i un bon aña 2024 djawo kaba di kurason. Y recientemente Fire and Flames Barbecue Bar and Grill a habri nan porta na Caya Harmonia 5, local 16. Nos di Telenoticia tabata presente n'e cortamento di cinta unda oficialmente a habri nan porta pa e comunidad di Aruba. Propietarionan di Fire and Flames Barbecue Bar and Grill ta elabora un tiki mas kico nan tur tin pa ofrece. Y awe nos tin nos grand opening. Nos lo ta un barbecue bar restaurant, dus nos ta serve e best ribs on the island, dus nos ta invita boso pa yega akinan, purba nos ribs y enjoy e muziek cu tin awe nochi. Nos tin I-Culture y tambe nos tin Ellen. Tambe nos tin steak, burgers, tacos, ke men nos tin un menu amplia. Y boso pasa boso try out e tremendo menu. Horario ta. Nos horario ta den siman di cinco pa 12 y den weekend di cinco te cu dos. Boso ta cordialmente invita, pueblo di Aruba henter, pa pasa cerca nos, purba nos cuminda cu ta masha dushi mes. Y nos bon ambiente cu nos tin tambe. Gezellig cu bo pareha, bo famia. Come and enjoy! Y televidente mas aki un rato Christmas Village Event na San Nicolas tabata un exito rotundo. Tambe Nando Chirino hunto cu Sergio Clementina ta lansa videoclip Honey People. Keda cu nos, nos ta back mesora. E temporada di fin di aña ta un momento di alegria i union. Pero pa hopi e ta trese soledat. Den hopi hogar tin hendenan grandi ku ta sinti nan nan so, ta warda un yamada, Un bishita, un palabra di konsuelo. Nos mayornan ku a duna tantu meresé di nos amor i atenshon. No solamente durante dianan di fiesta, pero kada dia. Telefon pa Adulto Mayor ta aki pa kambia esaki. Un simpel yamada por signifiká un mundu di diferensia. Laga nan tende nos vos. I yena nan mundu ku alegria i kompania. Pasobra kada sonrisa di un hende grandi ta iluminá nos komunidat. Felis dianan di fiesta i un próspero 2024 di parti di CMB, bo amigu. Oma, oma, mi kier. Bon dia, oma. Bes ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña. Con a bay? Mi tin un sorpresa. Sorpresa! Alegria, alegria. Den curason di un pueblo cu ta canta y celebra. Felicidad Ku e magia di e temporada aki, yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. Y recientemente San Nicolas Business Association a organisa un evento den cuadro cu e celebracionnan di e temporada di Pasco. Un evento hopi amplio cu diferente actividadnan, como tambe benta di diferente productonan manera cuminda, bebida, paña y mas. Nos di Telenoticia tabata presente pa captura un poco di loke tabata e Christmas Village aki y a ricibi palabra di Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes cu tabata presente na e ocasion aki. Mi kier cuminsa cu felicita San Nicolas Business Association cu organisa e Christmas Village aki. Riba un dia manera esaki pasobra bo ta weta cu awo si e ambiente di Pasco ta eseka tur hende. E ta un evento hopi grandi, hopi amplio cu tin envolve muchanan, hobennan, hende grandinan, musica, enfin tur loke cu bo lo kier durante di un actividad di Pasco. Gobierno tambe duna su aporte na esaki pa si e posibel pasobra nos ta kere den un bunita evento aki na San Nicolas. Bo ta weta tambe ku hopi hende a bin kaba, mi ta spera ku bin mas hende pasobra tin masha hopi aktividat i kosnan leuk pa hasi i pa drenta den e ambiente di Pasko pasobra e ta un Temporada, bo puntra mi temporada mas bunita di e aña, pero tin bia bo ta bo ta wòrdu desviá pa e strès, e trabou, tur e kos nan mester hasi den kushina ainda keseinan, pero laga nos no lubidá ku e ta e esensia di e temporada aki ta ku nos ta prepará nos mes, nos kurason pa nasementu di Hesus, pa fe, pa pa pas, pa amor, pa alegria. Y awe akinan tin tur e elementonan ey. Dus mi ta hopi contento, un pabien na San Nicolas Business Association, tur e partnersnan cu a participa y ohala cu sigui haci esaki un tradicion. Y televidente nos a cla di pasa e prome parti di celebracion di final di december, esta e celebracion di Pasco. Pero no ta un secreto cu nos rubian ta gusta laga nos cosnan pa ultimo momento. Y p'esey djasabra ultimo nos a bishita Caya Betico Cruz pa mira loke ta trata e ambiente prome cu Pasco. Caminda tuma lugar un shopping night pa tur esnan cu a laga pa ultimo cumpra of cumpra pañanan pa Pasco. E televidente aña ta kabando i sigur ta pensando si a kumpla ku tur e metanan. Si no por a logra tur, no ta nada. Laga esnan ku a keda pa 2024 i agregá metanan nobo. Segun Belkis Morope, e aña siguiente purba pone metanan ku tin di aber ku desaroyo i kresementu spiritual. Algo ku no por keda afó pa un aña nobo yen di dicha i felisidat. Adelante Belkis ku e mihor konsehonan pa aña 2024. Saludos televidente, awe e mensahe ta di aña nobo. E aña aki por fabor ban pone metanan ku tin di aber ku desaroyo i kresemento spiritual, ku ta esun ku abo ta bai traha riba bo kapasidat mental. Kiko mi kier men kesei? Ban kuminsá pone metanan kaminda ku ami ta bai traha ariba dominio mental. Kaminda mi ta bai pone metanan ku awor aki mi ta bai saka tempu tur dia, sinku minüt, pa mi kalma mi pensamentunan pa asina ei ami por kuminsá desaroyá pas interno i asina ei mi por radia esei pa otronan. Ban pone metanan no solamente pa kosnan eksterno, pero ban kuminsá pone metanan pa internamente nos krese. Paso awendia nos mester hasi esei pa nos por ta un mihó hende, pa nos por tin kompashon, pa nos por tin kariño, pa nos por ta mas konektá ku nos mes i ku otronan. Ban e aña nobo aki di 2024, ban hasiele e mihó aña i djawo padilanti kaminda ku nos komo ser humano ta trata otro nèchi, ku kariño, ku atenshon i ku nos ta bai pone atenshon na tur ser bibiente i na tur ser humano, pasobra nos tur ta unu. Na final di dia, ami, abo, nos tur kier bai dilanti i nos tur tin mester di apoyo. Ban apoyá otro, ban hasi e aña aki 2024 e mihó. Éxito i un felis i próspero aña yen di dicha i yen di felisidat. Stanley Clementino hunto cu Nando Chirino a uni forsa pa asina trece e ritmo caribeño haitiano Power Compa y a agrega un tiki mas condimento pa asina crea un producto final yama Honey People. E cantica ta expresa alegria, amor pa bida y musica, bon momentonan comparti pero tambe na mes momento sali for di e comfort zone y disfruta. E video ta dirigi pa Michelle Brass di Brass Movement, produci pa Steez Music, mientras cu e letra y composicion ta di Stanley Clementina hunto cu Nando Chirino. Ata aki, Honey People. Saludos, saludos, saludos Aruba y naturalmente mi dushi fanaticada di Aruba. Un bia mas, Nando Chirino tin algu special pa presenta pa boso. Saludos dushi pueblo di Aruba. Stanley Clementina akinan hopi amor y algu special pa bosan. E combinacion cu bo a warda riba dje. E combinacion cu bosan tur a anhela p'e. Awe, 27 di december, Nos ta regalá bosnan e kombinashon tremendo di Nando Chirino i Stanley Clementina. Ku e dushi ritmo di kompa ku bosnan tur stima. E dushi tema ku ta titulá Honey People. People. Zoet zoet pa bosan por saborié. Pa bo kremenché. Pa bo gosa. Pa bo gosa. Everybody in the place, I wanna hear you say. Everybody in the place, mi ke skucha bo kant'é. Put your hands up, put your hands up, here we go. Come on, everybody, I wanna put some fire on the road now. Everybody scream. Hey! E televidente aki un rato den Internacional Organisacion Mundial ta Salud a bishita varios hospital na Gaza. Y nos tin un resumen di e mihornan den entretenimiento pa aña 2023, pero tambe tur loke tabata fracasonan. Tur esakinan y mas na caminda, keda cu nos. AMC Unicorn, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas, bo ta participa pa gana hopi premio. Y tambe spin the wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicorn, the season's best! Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Login ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, mei mei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital. Fun Domino! Scratch, spin, match and win! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. A yega, ma bispa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ja, mai, mi ta kla. Bo tin un bon trabou? Sigur, sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Bin pa mi sinti kabes. Na RBC nos sa ku e papelnan ku bo mester hunga por kambia rápidamente. Sea e ta papel di un doño di kas, un mayor nobo, e chef-kok di awe, e bendedor di luna òf e chauffeur di e famia. Loke sea bida ta pidi bo pa bo ta, RBC ta un banko pa boso tur. E televidente den nos segmento internacional funcionarionan di Organisacion Mundial di Salud a bishita varios hospital na Gaza pa asina wak con por yuda cu e condicion deplorabel y dificil, ademas di ta trahando usando tur recurso na nan alcance. Ademas, e holoshi smart mas nobo di Apple no por ser bendi mas na Merca. E 2023 ta un gran aña pa e mundo di entretenimiento, for di peliculanan cu a bati record den benta di tickets pa esnan cu a perde placa den cinenan. Pa turnan protagonisa pa artistanan femenino cu a kibra tur record te na huelganan cu casi a cera Hollywood pa lunanan largo. Aldrich Werleman ta repasa e noticianan internacional. Funcionarionan di e Organisacion Mundial di Salud a bishita varios hospital na Gaza den ultimo dianan aki. Entre nan, e hospital Al-Aqsa, caminda ta tratando varios pashent, incluyendo esnan cu a sufri heridanan den e atakenan mas recien den campamento di refugiado Al-Maghazi. E director di e organisacion esta Tedros Ghebreyesus a indica cu hospital ta usando e ultimo recursonan cu tin disponibel y a adverti cu hopi lo no sobrevivi bou di circumstancianan aki. Tambe e funcionarionan a bishita e hospital Al-Shifa. e mas grandi di Gaza, ku a sufri dañonan fuerte desde ku e guera a kuminsá entre Gaza i Israel. Israel mes ta insistí ku e grupo ekstremista Hamas ta usando e instalashonnan médiko di hospital pa propósitonan militar, mustrando asina e video di e tùnelnan supteráneo ku Hamas a konstruí bou di e hospital. I e kompania Apple no por bende e Apple Watch di mas nobo riba merkado. Esaki a tuma lugá bou òrdu di presidente Joe Biden ku a urgi e kompania pa tene e oloshinan di nan tiendanan te ku un próksimo aviso. E komishon ku ta regulá komersio internashonal na Merka a emití un boletin bisando ku e serie nuebe di e Apple Watch i e Apple Watch Ultra dos ta violá e patentenan ku ta registrá pa otro empresa, un desishon ku e kompania Apple a apelá. Apple di su banda a retirá e modelonan di oloshi mas nobo riba merkado, pero ta indiká ku esnan ku a kumpra un Apple Watch promé ku 25 di desèmber no lo keda afektá p'e desishon tumá. Siguientemente un resúmen di e mundu di entretenimento pa 2023. 2023 tabata e aña di Taylor Swift. Su Eras Tour a rekordá un rèkòrt di 400 mion dòler den solamente ocho luna i e revista Time a skohe Swift pa paresé riba e portada. Esaki ta promé biaha ku un artista musikal ta riba e portada di e revista. Na nivel mundial e Eras Tour a rekoudá 250 mion dòler. I Beyoncé ta sigui ku su dokumental konsierto Renaissance, A Film by Beyoncé. Tur dos artista a disidí pa ignorá studionan i a uni direktamente ku e kadenanan di sine pa e distribushon. Beyoncé a hasi historia ganando su premio Grammy number 32, un rèkòrt nobo pa kualkier otro artista. Miéntras ku e aktris produktor merikano Viola Davis a gana pa su audiobiografia ku a kombertí Davis den e artista ku a gana kuatro premio tras di otro, esta Emmy, Grammy, Oscar i e Tony Awards. I e dia ku a bende mas ticket pa sine ta pa Barbenheimer, komo ku pelikulanan Barbie i Oppenheimer a estrená e mesun dia, medionan sosial a designá e nòmber partikular aki na e fenómeno. E miembronan di tur dos elenko a usa e momento pa gara e oudiensia pa wak ámbos pelíkula den un solo dia. I e resultado? Barbie tabata e pelíkula ku mas hende a mira ku un total di mas di un biyon di dòler na benta di tickets mundialmente. Miéntras ku Oppenheimer, e biografia di un sientífiko ku un durashon di tres ora, a rekoudá 951 miyon dòler. I un di e pió momentonan pa Hollywood ku tabata práktikamente será pa kasi kuater luna, Debí na welganan simultáneamente di aktornan i esnan ku ta skirbi script. Tin mas ku 60 aña sin wak un welga di e magnitut aki. Tur dos sindikato a logra un oumento den salario, garantisá ku lo regulá e uso di inteligensia artifisial i otro benefisionan pa produktornan di sine i televishon. I sigur esaki no tabata un aña pa e kompania Disney. Desde e lansamentu di e pelíkula Haunted Mansion te ku e tan esperá Indiana Jones and the Dial of Destiny, E kompania no alkansá bende tantu ticket pa kubri gastunan astronómiko di vários pelíkula. Inkluso e divishon di Disney esta Marvel tabata un flop. Mester bisa ku Guardians of the Galaxy Volumen 3 a bai basta bon, pero Ant-Man and the Wasp, Quantumania no konektá ku e oudiensia i ni e krítikonan. I pa loke ta trata e pelíkula The Marvels, tabata un ku a bende ménos ticket den e historia di Marvel. E pèrdida di Marvel ta signifiká ku no tabatin ganashi pa e kompania DC Comics den aña 2023. E divishon di comics di e kompania Warner Brothers tambe a sufri. The Flash, Shazam Fury of the Gods i Blue Beetle a frakasá den benta di ticket, loke krítikonan a yama superhéroenan sin smak. E produktor Harvey Weinstein ta kumpliendo ku un kastigu di 23 aña den prizon na New York, pero el a wòrdu sentensiá un biaha mas ku 16 aña di prizon na Los Angeles. E eks magnate di Hollywood a wòrdu haña kulpabel di violashon i agreshon seksual pa un insidente ku a pasa den 2013. Weinstein a bisa ku e kaso aki ta un trampa i ta mantené ku e ta inosente. E sentensia aki ta signifiká ku Weinstein di 70 aña lo pasa restu di su bida den prizon. I 27 aña despues di asesinato di. E televidentes aki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Nos kier a avisa cu mañan nos no tin un edicion di Telenoticia, pero sintonisa 8 or di anochi caminda Team Telenoticia a prepara un resumen completo. di aña 2023. E edishon di resumen lo pasa un biaha mas djabièrnè 29 di desèmber pa ocho or di anochi. Sigui den sintonia di Telaruba pa e mihor programashon. Di parti di nos tur aki ku ta laborá den Telenoticia komo tambe Telaruba, pasa un felis aña nobo den kompania di tur ser kerí. Bai poko poko ku e tiramentu di klapchi. Nos ta topa bèk den aña 2024. Pasa un felis anochi te un otro biaha.